Igama lam ndinguNontsikelelo Mandla ohlala eCalifornia ecala. Ndithe ngowubona ukuba ngaba imeko yasecala ikwimeko embi kakhulu, imaxongo. Abantwana bethu bayasafarisha kwii-drugs, bayasafarisha nakwiziyobisi. Ndabona ukuba ngaba mandidibane ne-youth, ndicele i-youth, ndicele abazali babe khona ukuze silungiswe emiphefumlweni, sonakele left, right and center. Akukho mnandi ezimpilweni zethu nee-families zethu, ngokunjalo akukuhlanga, siyaxabana sizii-families, akukho bomi bububo, akusekho nto imnandi kweli hlabathi. Ndadisayida ke ngokuba makhe ndicele ii-departments zibe khona kaba namhlanje apha ecaweni yethu e-Restoration True Worship Center. Siqalile namhlanje, nangomso iyaqhubeka le program. Besinelo session ke namhlanje apho kulapha iimpilo zabantu, kuncedwa abantu abaninzi. Njengangoku iyaqhubeka, bayancedakala abantu bakwi-trauma, abantu akukho kuhle nje tu. Kaba ke loo nto iyawenza umahluko njengoba ndibona, ngenxa yoncedo labantu abazii-psychologist abazileyo baze aveyila kule free cancellation. Bayancedwa abantu, akukho nemali ebhatalwayo. Nababethu abantwana, so loo nto isenzakalisile kunamhlanje. Umzekelo wale nto ndithethayo ndisithi cultural, ukubethwa komntu ongumama sacinga uba it's a culture, yasenzakalisa loo nto. Namhlanje xa i-LGBT, because sikhule ngesidudu esimuncu, sacinga uba abantu fanele uba bakhuliswe ngesidudu esimuncu, kanti loo nto isenzakalisile. So kunamhlanje iziganeko ezininzi ezisonzakalisileyo, nokukopiselana ngamarhoqololo traditional, kuthiwe indoda hayi ungabovuma utsalwa ngemfundo ngumntu ongumama, kukopiselana ngamarhoqololo loo nto. So zizinto ezisonzakalisileyo. Bekukuhle ugcina i-culture kwizinto ezirayithi, but ezinye zisenzakalisile. Bendifuna uphakamisa loo ndaba.